Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis-shalati wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Al-ayah. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Zainuddin, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Sanusi Rasyid, jhughân bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kyai Haji Umar Fadil, ajunan sè molja Kyai Haji Ali Mufawwaq, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Muqaddam, bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo, bini seppo, tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku Dhisa Ragung, ghi ka'dinto Bapak Semarkandi beserta seluruh jajaran parabut-parabut dhisaèpon. Shahibud da'wah, Takmir Masjid, ajunan sè molja Kyai Haji Amin beserta seluruh jajaran struktural kepengurusan Masjid Al-Mubarak, tor jhughân sadhâjâ remas, remaja masjid, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin bân muslimat sè èmolja'aghi Allah. Ngèrèng sè partama, kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. È malem samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètolongè onto' alako to'at, onto' ibadah kalabân cara hadir ka pangajiyân dalam rangka Isra wal Mi'raj. Ketika bâdâ manossa ka'dinto ètolongè alako to'at sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ka'dinto tandhâ manossa nè èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet è akhèrat. Maka dhân ghulâ yakin, haqqul yakin, sadhâjâ sè hadir ka'dinto tamaso' ahli-ahli sowarghâ. Dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân sempat, dâlem kabâdâ'ân ta' kasarengngan kalabân ojhân. Meskipun sabâgiyân mangkèn bâk molaè sakè', ghulâ molaè ghellâ' ghi' lagghu la molaè nyang-ngaranyang ghi, ngoronyo ngaranyang ghi. Ngara sè èkoca' Omikron nèka pola. Ta' onèng ghi' èoddhiyâghina dhâggi', mon dhâggi' malem nèka bisa ngoddhiyâghi berarti la bârâs. Arapa mè' aghellâ', Bu? Namun sadhâjâ sè hadir sareng Allah samoghâ'â èpasalamet dâri sadhâjâ panyakèt. Amin. Sè dâlem kabâdâ'ân songkan mandhâr bi' Allah èangka'a songkanna. Amin. Sè dâlem kabâdâ'ân ruwet mandhâr bi' Allah èangka'a ruwetta. Amin. Sè dâlem kabâdâ'ân jembhâr bi' Allah èpapagghuna jembhârrâ, Allahumma èpaghâmpang rejhekkèna na' potona solihin solihat, bân sadhâjâ sè hadir mandhâr bi' Allah ghi' èpadâpa'a ziarah dâ' ka Mekkah Madinah. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sabulân Rejjeb. È setiap tempat ècarèta'aghi, ada sebuah peristiwa agung, peristiwa besar, peristiwa luar biasa yang dikenal dengan Isra wal Mi'raj. Napa sè ènyamaè Isra'? Isra' ka'dinto ajhâlân bâkto malem. Subhanalladzi asra. Subhana, maka soccè pasèra Allah, alladzi asra, majhâlân, bi abdihi, kalabân kabulâna Ghustè Allah, lailan, è bâkto malem. Asra nèka ajhâlân malem. Mè' ghi' èberri' lailan bâkto malem. Ulama tafsir nèka adhâbu, parjhâlânanna Ghustè Kanjeng Nabi nèka lo' sampè' samalem, tapè sabâgiyân dhâri malem. Mangkana, samarèna asra ghi' èberri' lailan, padahal asra nèka ajhâlân malem, ma' ghi' èberri' lailan untuk nunju'aghi parjhâlânanna Ghustè Kanjeng Nabi nèka sakonè'. Ada yang menyatakan Rasulullah Isra' Mi'raj nèka coma sajjhâm. Bâdâ sè adhâbu 2 jhâm, bâdâ sè adhâbu 3 jhâm satengnga otabâ sulusul lail, sapartello' malem. Sehingga parjhâlânan ka'dinto sacara akal manossa nèka ta' maso' akal. Arapa mè' ta' maso' akal? Karna dhâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa bisaos, ka'dinto mengendarai kendaraan dhimèn, onta otabâ jhârân, nèka bisa ditempuh parjhâlânan 2 minggu. Mon samangkèn ngangghuy pesawat, 2 jhâm dâpa'. Kalau pakai mobil, 2 arè samalem. Mon ngangghuy sepeda engkal, sataon, 5 bulân 2 arè. Mon ajhâlân soko, 9 bulân. Mon arangka', sataon satengnga. Mon agarsot, sampè' matè ta' kèra dâpa'. Lho, jaraknya 1200 kilo. Ongghuwân, ta' parcajâ okor dhibi'. Ghulâ rèng parcajâ ta' nyarè alako, ghi. Lah, yang jelas, peddhâng, Bu. Dengan bi' kembhâng arèya. Apa? Ètorot jhâ' bânnè engko' sè masang. Ini sapa soro pasangè kembhâng aja? Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka hebatnya luar biasa, taman. Sampè' pangajiân èkawal kalabân Banser duwâ'. Kèng sènga' Banser, mon terro robbhu jhâ' buru kaadâ'. Ghulâ èkawal, èkawal, bâreng terro parempa' sè ngawal ghâgghâr kaadâ'. Bi' ghulâ nyangghu kèng karempa', ternyata buru abhludus. Ya Allah, dhâddhi manossa sè ajâgâ orèng laèn nèka mon tempona res-bâres. Kèng mon bâktona musibah, ta' kèra mèkkèr ghulâ, mèkkèr bân dhibi'. Èkawal è kaduwâ, ghulâ terro paghâgghâr buru kaadâ'. Ontongnga ghulâ kènè', èberri' korsè lembu', nyellem ka dâlem mangkè. Terro paghâgghâr ta' teppa', ngghi. Ya, alhamdulillah, lè barokana terro pas viral, Bu. Mon kèyaè laèn ro pidato bhâi viral, kèyaè laèn ghi' ta' pidato la èfoto kaadâ' sabâ' ka Facebook, "Hadirilah, nanti malam ada pengajian umum Kiai Haji Musleh Adnan bersama Habib Abdul Qadir." Ghi' ta' pidato la viral, ghulâ sè viral adântè' ghâgghâri terro. Alhamdulillah, ontongnga bâdâ terro ghâgghâr, jhâ' nong ta' viral. Dhâddhi ghulâ jhâ' matèya terkenal ka'èngghi. Terro pamarè ghâgghâr, pas atanya kabbhi, "Odi', odi', Tat, odi'." Èjâwâb bi' ghulâ, "Odi' malem maèko." Kèng mangkèn tempona matè. Yâ san-mèsan sakalè. Sènga' Banser, jhâ' buru kaadâ' ghi. Banser, oi. Oi, sampèyan aghellâ' napa enten? Atè' paddhâng sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. La Isra' ka'dinto parjhâlânan malem. Saraita min haramin lailan ila haramin. Kama saral badru fi dajim minadh dhulami. Nèka Isra' dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa, Palestina. Dâri Palestina èangka' ka attas. Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami ya Rabba bil. La, perjalanan luar biasa ka'dinto. Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj narèma tello' parkara. Dhâddhi bâdâ tello' parkara sè èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi, pellèmana dâri Isra. Al-Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba menyatakan, "Tsumma arudduhu minal arasy qabla an yabrudal farasy, wa qad nala jami'al ma'arib." Sallallahu alaihi. "Tsumma arudduhu minal arasy," Kanjeng Nabi èpabâli dâri Arasy. "Qabla an yabrudal farasy," sebelum tempat lèngghina Kanjeng Nabi nèka ghi' ta' cellep, sakèng dâri sakejjhâ'. Ponapa sè èghibâ? Bâdâ tello' parkara, Bapak Ibu hadirin. Ollèna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èsampayaghi bi' Allah sacara langsung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ca'èpon ulama. Sè partama, bhâjâng sè lèma, lè mangkana Isra' nèka penting. Sampè' mangkèn ghulâ bi' sampèyan abâdâ'âghi acara. Nèka bânnè kèng ta' bânnya' modâlân nèka. Èngghi napa èngghi? Bânnè kèng ta' bânnya' biayana, sampèyan ghi' sombhângan mon parlo. Bâdâ sombhângan, Bu? Sampèyan nyombhâng. Makè ta' nyombhâng kor hadir sampèyan nyombhâng kèya, Bu. Nyombhâng patadâ' berkat kèya. Sè ta' nyombhâng pas ana' ngempa' èghibâ kabbhi. Kan ollè ennem bân lakèna dhâggi' berkaddhâ jâ. Ajâ mon teppa' kana sè kabbhi mèghâ sobbhuna ta' ghina tana' lagghu' jâ. Bhunten aghâjâ' tèngghi, Ka'. Mon sampèyan tadâ' sè ngampong, nèka acarana sampèyan, sè ngèrèna sampèyan, sè alako sampèyan, sè asli ngampong sè neggu' mik rèya. Èngghi, èngghi, èko. Mon ghulâ asli ngampong, ta' ngibâ pèssè, ta' nolongè alako, ta' nolongè ngèrèna, dâpa' èberri' ngakan, ngakan dâ'-adâ'. Yâ jhâ' ghulâ kènè èonjhâng, Ka'. Mon pas èonjhâng pangajiân ghi' soro majâgâ tèro, èpè soro ngampar lama, sapa orèng onjhâng kèyaè laènna bhâi èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, karena berhubungan kalabân ibadah sè luar biasa pentingnga Isra wal Mi'raj, maka acara Isra ka'dinto bi' ulama èangghep penting luar biasa, parlo èbâdâ'âghi sabbhân taon. Padahal Isra nèka taon bâri' bâdâ, sè adâ'ân bâdâ, masjid bârâ' bâdâ, masjid tèmor bâdâ, masjid lao' bâdâ. Anapa è kanto mè' ghi' bâdâ sakalè kalabân acara sè rajâ kadhi ka'dinto, biayana bânnya', ghulâ bân sampèyan aghina lako. Isra wal Mi'raj ka'dinto okoran imanna kaulâ bân ajunan dâ' Allah Subhanahu. Dhâddhi mangkèn nèka okoran. Pasèra orèng sè imanna tèngghi dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka mangkèn bhâkal hadir. Mangkana mangkèn nèka okoran iman nèka bânnè koro kèng mangkèn ètto'. Zamanna Kanjeng Nabi lambâ', Isra wal Mi'raj ka'dinto ampon dhâddhi okoran. Ketika Rasulullah Isra Mi'raj abâli polè dâ' ka Mekkah, Nabi Muhammad acarèta dâ' ka orèng Mekkatul Mukarramah tentang peristiwa luar biasa. Akhèrra bâdâ tello' golongan è Mekkah nèka. Orèng sè ta' patè iman, abâli kafir polè dâ' Kanjeng Nabi, ta' parcajâ Kanjeng Nabi èangghep ghilâ. Orèng sè bâji' dâ' Kanjeng Nabi, akadhiyâ Abu Sofyan, Abu Lahab, Abu Jahal. Nèka sajân co-ngoco dâ' Ghustè Kanjeng. Orèng sè iman dâ' Kanjeng Nabi, sè kowat imanna, sajân mantep kayakinanna dâ' ka Allah. Pasèra? Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Mangkana pas ollè julukan As-Siddiq. Anapa sabâb? Isra Mi'raj sè adhâddhiyâghi kalompo' ka'dinto èpangghi sè ka'emma sè imanna ongghu. Pasèra sè coma iman lowarra tho' tapè atèna monafèk, bân pasèra orèng sè bâji' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi ètampa'aghi kalabân Isra. Alhamdulillah, orèng Taman Ragung ta' nyapo' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ta' ècarètaè langsung bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng mèreng kabhâr jhâ' bâdâ peristiwa Isra wal Mi'raj, orèng Ragung langsung parcajâ, orèng Ragung langsung iman, bahkan abâdâ'âghi acara rajâ kadhi ka'dinto. Mon bânnè kèng imanna kowat sampèyan, untuk napa abâdâ'âghi acara rèya, Ka'? Mangkana dhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sè hadir mangkèn nèka bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Orèng maso' sowarghâ nèka, Bu, coma duwâ' saradda, Bu, ghi. Sè partama, "Illalladzina amanu," orèng-orèng sè atèna iman dâ' ajunanèpon Ghustè. "Wa amilus shalihat," bân orèng sè alako kalakowan bhâghus otabâ ibâdâ dâ' ajunanèpon Ghustè. Ponapa? Ca'èpon ulama, salah satunya adalah sholat. Pasèra orèng sè imanna ampon kowat, pasèra orèng sholat ta' èjâgâ kalabân ta'at, maka ka'dinto bhâkal maso' sowarghâna Allah. Insyaallah orèng Taman Ragung bingkèngan sadhâjâ bhâkal maso' dâ' ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Cuman makè jelas maso' sowarghâ tèghâl nang-tennang, jhâ' ghâr-aghâr, ghi. Makè bâdâ Omikron tèghâl jhâ' noro' rombongan, la kop-cokop ghi' bulân Syawal rombongan corona. Mangkèn mon bâdâ rombongan polè, jhâ' endâ' mandhâr lanjhângnga omor, amin. Bâ ghulâ ghellâ' langsung ngontal pil. Alhamdulillah, mangkèn nèka kaparlowan. Mangkana ghulâ ajhâkidhân. Biyasana ta' toman ajhâkidhân. Bânnè kèng lè' katèla' rajâ bânnè. Bâh, katèla' lempo. Orèng jiyâ sè pentèng bânnè bhâdhânna, Bu. Makè bhâdhânna rajâ, mon arapa, Kang? Bâ, makè nè'-kènè' mon samangka. Samangka ro bhungkana kènè', buwâna èkampa'è ta' èabi', Bu. Pola ngampongnga buwâna kakè jâ kakè. Ghulâ makè nè'-kènè' kènè' samangka, dâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, makanya karena sholat ka'dinto penting, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâbây duwâ' pang-pang, Bapak Ibu hadirin. Sè ka'dimma pang-pang duwâ' ka'dinto bi' Allah èghâbây okoran salamettâ kaulâ ajunan. Bâdâ pang-pangnga dhunnya, bâdâ pang-pangnga akhèrat. Pasèra sè ajâgâ duwâ' pang-pang è dhunnya, mon pang-pangnga èjâgâ, maka è dhunnya bhâkal salamet. Sè nomer duwâ', pang-pangnga akhèrat. Pasèra sè ajâgâ pang-pangnga akhèrat, maka è sowarghâ bhâkal èpamaso' sowarghâna Allah. È akhèrat bhâkal maso' sowarghâna Allah. Duwâ' dhibi' dân ghulâ èpadâpa'a. Samoghâ ghulâ bân sampèyan duwâ' pang-pang nèka andi' kabbhi. Duwâ' pang-pang ka'dinto ghulâ bân sampèyan kalabân saè ngalako bân ngalaksana'aghi. Insyaallah kaulâ bân ajunan è dhunnya bhâjjhrâ, è akhèrat bhâkal salamet maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Pon. Ponapa pang-pangnga dhunnya? Dhâri pang-pang dhunnya ka'dâ'. Dhunnya nèka bâdâ pang-pangnga. Artèna, bângonan nèka koko ta' koko nèka pang-pang, Ka'. Tapè bânnè kabbhi pang-pang. Maksoddhâ pang-pang nèka lakar palèng poko', tapè pang-pang ka'dinto bânnè, pas, seluruh bângonan nèka tergantung pang-pang. Karna makè la pang-pangnga bâdâ, mon tadâ' atang iyâ panas, èngghi napa èngghi? Makè bâdâ pang-pangnga, mon tadâ' labângnga iyâ cellep. Cuman, sakèng dhâri pentingnga duwâ' parkara ka'dinto bi' Kanjeng Nabi, sè sèttong èghâbây pang-pangnga dhunnya, sè sèttong èghâbây pang-pangnga akhèrat. Ponapa pang-pangnga dhunnya? Kanjeng Nabi adhâbu sè partama saka'dinto, "Al-mar'atu imadul bilad. Fa idza shaluhat, shaluha sa'iru biladi kulli. Wa idza fasadat, fasada sa'iru biladi kulli." Pang-pangnga dhunnya nèka èngaè orèng taman raghung sè partama orèng, nèka pang-pangnga raghung, Ka'. Artèna, bângonan nèka è attas koko ta' koko, ghântheng ta' ghântheng, apa ca'na sampèyan, Bu'? Kanjeng Nabi adhâbu, "Fa idza shaluhat," mon la pang-pang nèka bhâghus, sè laèn ghâmpang noro' bhâghus. Kèng mon pang-pang nèka jhubâ', maka sè laèn ka'dinto makè la ghântheng parcoma karna pang-pangnga ta'. Arapa mè' orèng binè' èkabâlâ pang-pang? Sè partama, orèng akaluwarga nèka, Ka', rèng lakè' nèka emosina ghâmpang èator bi' orèng binè'. Èngghi napa èngghi? Orèng lakè' nèka makè di lowar roma bhunga, kèng mon dâpa' ka roma sè binè' merngot, sampèyan sè bhunga bârâs napa ta' bârâs? Ambu napa ta' ambu? Sampèyan bhunga andi' pèssè pèrak, kèng dâpa' ka bengko bi' sè binè' ètembhung. È dimma? Yâ raghung rèya. Bhâi temmo, arèya potonganna bulus-bulus kabbhi, ra. Jhâ' ghellâ' kakè sampon embung, Bu. Bâh, coba tèngalè sè dâ' masjid kè' lakèng, makè sèttonga haram mè' bâdâ sè lempo. Lempo adâ' remma jhâ' ghi' lagghuy ghedhâk, rè'-narè' ghi-ghiri, lem-malem ètembhung, adâ' makè buluna bulus-bulus kabbhi, jhâ'. Jhâ' ghellâ'. Arè kalompong kakè rèya. Èngghi napa èngghi? Tèngghu kan nè'-binè' ghi. Makè sèttonga kemma bâdâ sè koros. Bok-tèbok kabbhi po-lempo. Mè' ta' lempo jhâ' rèng binè' nèka pegghel mangkèn, kalowar mangkèn. Èngghi napa èngghi? Bâji' mangkèn, ghighir mangkèn. Mon rèng lakè' kanenten, pegghel ghi' lagghu bi' sè binè' èghighiri ètahanè jâ-kajâ sampè' lem-malem. Lem-malem ghighirra ghi' ta' bârâs nèka sè pegghel sè lakè' ètembhung polè bi' sè binè'. Èjâ-kajâ ka sèng malem, sè lakè' sèng malem araghâ ka sè binè' haram pas melkot dhep tèmor. Èraghâ polè pas napang, kapan napang gerra. Pènthong bân aku arè bi' ko' aku. Ma' ta' man-toman sakalè, teppa' ka rèng binè' apa dinna' rèya. Ambu, Bu. Arèya makè ros-koros, makè pa'-kèpa' rè lakèna sampèyan. Wa' lempo kadhibi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pabhungaè sampèyan è lowar roma, Ka'. La bânnya' pèssèna. Dâpa' ka roma sè binè' morocong, burung sè bhunga sampèyan. Rèng lakè' nèka secara emosi ghâmpang èator bi' orèng binè'. Èngghi napa èngghi? Sè lakè' ta' andi' pèssè, ruwet dâri lowar, kèng maso' ka roma sè binè' mèsem, hihi, dâi. Jembhâr ta' jembhâr sampèyan, Ka'? Alako sampèyan ta' ollè pèssè, juwâlân ta' paju, kèng molè ka roma bi' sè binè' èambâ' kalabân mèsem. "Kadhi napa, Ka', sampèyan sè alako?" "Tao, Lè', cè' seppèna sè juwâlân." Pas mèsem sè binè', "Èngghi sanèka juwâlân, Ka'. Masa' paju tho', jhâ' bâri' marè paju. Tinggal masabbhâr, Ka'. Jhâ' la biyasa odi' nèka padâ bân ebban, kadhâng è attas, kadhâng è bâbâ. Enga' ghulâ bân sampèyan rowa." Ajiyâ, padâ, yâ, èko. Maksodda bâdâ è attas, bâdâ è bâbâ, tor kadhâng andi' pèssè, tor kadhâng ta' andi'. Yâ, sè binè' lep-nyellebbhin sanèka, sè lakè' makè ta' andi' pèssè, cellep ta' cellep atèna? Bi' sè lakè' èberri' pèssè 100, sè binè' jembhâr, "Sakalangkong, Ka'. Mandhâr bi' Allah èparèngana bâlessan sampèyan." Èberri'i 50 mèsem, "Sakalangkong, Ka'. Tinggal ta' napa, Ka'. Malè tempona ta' andi' 50 ta' napa ghi' cokop." Èberri' 20.000, ngeng-cengngengan kakè, Bu. Sampèyan, ai, kapadhâghi, ko'. Èberri' 20, pasabbhâr bâdâ remma tinggal mèsem, "Sakalangkong, Ka', palè tempona tadâ' 20 ghi' ta' napa." "Cokop, Lè'." "Cokop, Ka', 20.000 nè bi' ghulâ èpacokopa sataon, ko'." "Ma' bisa, Lè'?" "Èkabelliyâ kalender." Mon kabelli kalender kor ta' bi' rap-rap, cokop sataon 20 jâ. Samè akotak, Ibu, Bun. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, rumah tangga itu emosional keluarga sè ngatur sampèyan, Bu. Mangkana sampèyan tinggal jâ kajâ, ro, Bu. Bâdâ pa-apa, bâdâ sakè' dhi'-dhiddhi', ro. Jâ' pang-ghâmpang peggel, jâ' pang-ghâmpang maronyo'. Yâ, rèng lakè' dhâggi' padâ. Sè lakè' jâ' pang-ghâmpang ghighir, jâ' pang-ghâmpang manglo. Sè binè' jâ' pang-ghâmpang ngangko. Bâdâ pa-apa melkot, bâdâ pa-apa melkot. Hahaha, ko. Teppa' kerrèng apa raghung rè? Biyasa keluarga bâdâ tokar rè, Bu. Èngghi napa èngghi, Ka'? Keluargana soro cocok kabbhi lakè binè. Nemmo dimma bâdâ cocok, Ka'? Jâ' la manossa. Sampè' ca'èpon ulama, "Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin." Mon bâdâ orèng nyarè binè, nyarè lakè sè cocok tadâ' kalèrona sakalè, makè sampè' kèyamat korang 3 arè ta' kèra andi' lakè. Nyarè sè cocok kabbhi sampèyan, jâ' alakè orèng, alakè ab-sa'ab bhâi. Yâ, rèng lakè' mon terro binè sè ta' sala sakalè, jâ' abinè orèng, abinè bhungkana ghedhâng, ro. Biyasa. Lha, rèng lakè' mon peggel kan neng-enneng, coba sampèyan mon peggel tahan, Bu. Ya Allah, jâ' mon kadhung ghighir, kadhung peggel, nèng pas enga' radio rosak lambâng, ro, Ka'. Onèng radio rosak. Èpatè'è rè ta' matè. Èpakènè' sajân nyarèng. Jâ' kajâ, Lè', terros, "Toron, Lè', kènè'!" Èro pakènè' ngegas. Tahan, Bu, tahan sanèka, ro. Bânnè ta' ollè atokar lakè binè. Saten-bhuntenna ma' lè ta' èkèdhing tatangghâ. Mon sampèyan atokar bân sè lakè' èkèdhing tatangghâ, sè lakè' nèka todus, Bu, èlajân sampèyan binè, ta' èlajân sampèyan sè lagghu ta' ambu sakalè. Sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus, aram adâ' andhegghânna sakalè. Jâ' sè lakè' karo kèng atanya roko', "Dâ'emma roko', Lè'?" "Ghellâ' ghu ta' bâli dinna', pola kèng bi' kakè errep ghâjâ, pabâli sarè ko." Abbhu anyabâs nyambidhâ. "Enjâ' kakè, Ka'. Jâ' la karo roko', la katanya'aghi engko' pèkkèr apa, Ka', bân otek jâ' engko' jâ rèng binè' mon ngènjhâm ghu toman ngènjhâman roko', jâ' karo ngènjhâm korèng ka dâpor. Karena arapa sampèyan mon sarè dhibi' arapa korèng jâ' padâgâ'aghi engko' nyarè, kèng ta' andi' lako, kèng ta' mella' bighina matana jâ. Rèng lakè' karo mèkkèr colong tho tako' ta' ngokos, jâ' karena, Ka', roko' jâ roko' Surya, Surya ghân 18.000. 18.000 jâ mon kabelli jhuko' bânnè karo colong kakè makè budhu'un kakè jâ' ètorassa kèya èko. Jâ' kopa' kakè sè ko-cangko', Bu. Teppa' ka rèng binè' apa dinna' rèya? Tèkènè sala sampèyan, Ka'. Sè lakè' ngoca' tello keccap, tèghâ dâpa' ka Songennep apa sè ngoca'. Pala bâdâ ta' labâghi. Bhunten, ghulâ ta' aghi pasènna. Lakar kèng terro apollo'na ghulâ. Ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sampèyan, Bu, sè nantowaghi dâlem keluarga, tahan jâ-kajâ. Yâ bhunten, makè rèng lakè' ta' bhendher kabbhi. Kèng mon sampèyan nèka ghâmpang nahan, sè lakè' nèka noro'aghi nahan kèya ghu'-lagghu'. Mon sampèyan bâdâ peggel jâ-kajâ, jâ' koca', nèka insyaallah makè peggel ta' kèra ca'-ngoca' ka sampèyan, Bu. Èngghi. Ongghuwân, kèng mon sampèyan sakejjhâ' nyenthak, sakejjhâ' ghighir, sakejjhâ' ablinda, sakejjhâ' ngangko. Mandhâr bi' Allah bâdâ salamet, èngghi, Bu'. Bânnya' rèng lakè' nèka dhâr-bhendhâr, Bu', ghus-bhâghus, kèng ngèco' ghârâ-ghârâ sè binè' terlalu bânnya' tuntutan. Bânnya' nèka. Ongghuwân. Sampèyan pangaterro jhâ' nya'-bânnya' ka sè lakè' nèka. Okor kamampuanna sè lakè', pola sè lakè' bisa, ya mènta. Pola ta' bisa, ghi pasabbhâr. Jhâ' terro kadhâng acara mantan tello arè, kodhung kodhu aobâ tello kalè. Ya, adâ' pèltang sè lakè', Bu'. Malem ngoronyo ta' ngèdhâ tèdung samalem. Dâ' remma, Ka', acara mantan sè lagghu', Ka'. Arapa, Lè'? La kodhung sè èangghuy sè kemma, Ka'. Bhâkal bâri' bâdâ sè anyar. Ka', sè anyar jhu bârnana padâ bân sè adâ'ân. Makè asalèn nyagghu ta' asalèn. Ghi' ngancam ka sè lakè'. Mon ta' èmellèaghi kodhung kan bânnè engko' sè todus. Kan kakè sè todus ka tatangghâ, Ka', nyagghu ta' kowat mellèaghi engko' kodhung. Abbhu. Jhâ' aghellâ', Bu', tèngghu lakèna sampèyan, tèngghu lakèna sampèyan, akoca'an celleng, tèngghu, tèngghu. Lakèna sampèyan akoca'an celleng, nyagghu kèng salpa akoca'an celleng. Bânnè, kèng mon koca' celleng makè 3 taon ta' asalèn, tadâ' rèng tao. Matang koca' sè ajhelling jhâ' bhenthongnga bân aku arèya. Mon topa' karèng apa ongghu dinna' rèya. Sampèyan pang-pang, bi' Allah èghâbây pang-pang, sakèng moljâna rèng binè'. Rèng binè' nèka moljâ, Bu'. Rèng lakè' makè râ-ghârâ nèka bhunten ta' èghâbây pang-pang. Sampèyan sè èghâbây pang-pang, sakèng moljâna orèng binè'. Ya, orèng lakè' mon masakè' atèna rèng binè', Kanjeng Nabi ta' kasokan. Sampè' sèttong bâkto Kanjeng Nabi ka'dinto nèngalè orèng lakè' masakè' atèna sè binè', ghighir ca'-ngoca' sampè' sè binè' ka'dinto molar. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Batnul ardi khairun min dhahriha." Perut bumi lebih baik daripada punggungnya. Artèna napa? Laki-laki yang suka menyakiti perasaan dan hati perempuan lebih baik mati daripada hidup menjadi beban, èko. Mè' sè lakè' sè akopa'. Pola binè' akin burung dinna' rèya. Tèngghu-tèngghu toko akotangan rèya. Pola kèng kalèro ju'-toju' kakè, Lè'. Mala bânnè ghi' rèng binè' sè akopa' è dinna', Bu'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka èlem keluarga, rèng binè' nantowaghi emosina rèng lakè'. Sehingga orèng lakè' nèka ta' ahli abhâjâng sobbhu, kèng mon sampèyan, Bu', sè nyâgâi kalabân sabbhâr, jâgâ nè, Bu'. Ongghuwân. Jhâ' bâlâi bi' orèng rèng lakè' nèka ta' abhâjâng. Sampèyan sè ngajhâk, "Mayu, Ka', abhâjâng." Noro' rèng lakè' nè mon rèng binè'. Arapa? Karna ka sampèyan parlo rèng lakè' nè, Bu'. Ongghuwân. Mangkana mon rèng binè' bisa bhâghus, rèng lakè' nèka ghâmpang noro' bhâghus. Sampèyan andi' lakè ta' lem abhâjâng, sampèyan andi' lakè ta' lem ngajhi. Kor sampèyan sè nyoro, sampèyan sè ngajhâk, paalos. Rèng lakè' nèka din-budina noro'. Iyâ, jhâ' pas sakalèyan nyoro, pas langsung noro', bhunten, bâdâ proses. Kèng lebbi ghâmpang èsoro rèng laèn. Jhâ' soro bi' tatangghâ mon nèka ta' bhâghus, Bu'. Mon nèka ta' ngajhi, jhâ' ana' sè nyoro, sampèyan sè makon. "Mayu, Ka', abhâjâng, dhâggi' mara abhâjâng bâru'." Anu, iyâ, iyâ. Abhâjâng rè, Bu'. Ongghuwân, ongghuwân nèka. Mangkana koncèna bâdâ sampèyan. Mangkana mon sobbhu, mon sobbhu kan sampèyan ngèdhing kaadâ', ta' ènggi? Ya Imamal Mujahidin. Shalatu wassalamu alaik, ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Jhâ' èntar abhâjâng kadhibi' sè lakè' èntarè. "Ka', mayu bhâjâng sobbhu, Ka', bi' ana'na malè tendhâ, Ka'." Ta' ngèdhing, sarongnga ghurdhut. "Jâgâ, Ka'. Ka', jâgâ, jâgâ." Insyaallah jâgâ ongghu, rè, Bu'. Arè ghulâ ghu mon ngonjhâng ko' jhâ' bâgi entar kèya, rè, ghuru bhunten. Mercon dâ' karèna ghellâ' dâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. È roma nèka lho, mon rèng lakè' ta' bhâghus, sè ghâmpang ngator rèng lakè' nèka sampèyan. Asllina lakar tanggung jawab pangator nèka orèng binè' nèka rèng lakè'. Coma mon bâdâ rèng lakè' ta' patè saè, pas sampèyan terro ngobâ sè lakè', ghâmpang. Karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, "La khaira fin nisa wa la sabra anhunna." Rèng binè' nèka lakar rata-rata adâ' kabhâghusânna. Kèng sadhâjâ rèng lakè' nèka ta' kèra sabbhâr mon ètinggal rèng binè', Bu. Èngghi. Mon pas lakè' ta' abhâjâng, kakè mon ta' abhâjâng, ka'dinto jhâ' nyapa ka engko'. Abu, ca' cem-macem abhâjâng arè, Bu, èngghi. Ongghuwân, mon sampèyan rang-rang bhuto ka rèng lakè', mon rèng lakè' sakejjhâ' lekkas bhuto. Mon bi' sampèyan ta' èdin-ladinè, haram abhâjâng arè. Mon ta' makè kol 8 abhâjâng sobbhu, yâ. Ongghuwân. Èngghi napa èngghi? Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Sampèyan nèka la pang-panga, mon sampèyan bhâghus è dâlem rumah tangga, kodhuna rèng lakè' mimpin. Kèng mon bhunten rèng lakè' ompama ta' sadhâjâ kan rèng lakè' bisa mimpin. Kebetulan rèng lakè' teppa' ka sè ta' patè saè, kèng sampèyan saè, aobâ sè lakè' rè saè, Bu." Amin, ko, Bu. Oh, Bu, teppa' ka rèng aponggu kakè rè, Bu. Yâ, wa' du'aaghi cengngeng, kèng lo' toman ngatèla' rèng ghântheng, dâ' rem. Padâ cengngeng dâ' iyâ ka engko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sè partama, è dâlem roma, sampèyan sè ghâmpang ngobâ. Sè nomer duwâ', è lowar roma, orèng lakè' nèka ama'siyat ta' ama'siyat, tergantung rèng binè'. Rèng lakè' nèka makè la khoso' enga' napa. Rèng lakè' nèka makè bhâghus enga' napa. Kèng mon sampèyan kalambhina, pas lanjhâng ka bâbâ, kèng pas è budi sebbit ka attas, ro. Abu makè la engko' atolè, Bu. Ongghuwân, jhâ' ènrè sala'aghi rèya ghâllu mon sampèyan ngangghuy calana kettat rowa. Marè ngangghuy calana kettat, pas aghunci' ka Vario, bâk samonatthang dâ' iyâ rèng budi. Ghulâ sakalèyan toman sapèdaan, Ka', è Bhângkalan. Ka' pas bâdâ sapèda nyalèp, sapèda fiction. Rèng binè' aghunci' ka sè lakè' nèka asanapel. Acalanaan kettat, ghâllu non, kalambhina kettat ka attas, salebbherra nèka cè', calanana cè' seggana, salebbherra nyoddul kalowar. Haram ghulâ sè bâdâ è budina, sossa jhâ' dâ' emma' engko' rè cang ghulâ. Mella' paddhâng bengkong jiyâ. Mon meddhem kennèng tabra' bengkong rè cang ghulâ. Èkèr-pèkkèr ghulâ pola jhâ' nyalèp, bhâi nyolo wètè, pèkkèr polè, èman, mubazir karè bâdâ. Mon rèng binè' ajâgâ aurat, mon rèng binè' ta' kalowaran roma, mon rèng binè' ta' mokka' dâri anggota bhâdhânna sampèyan, sè lakè' ta' kèra ama'siyat, Bu. Mon sampèyan akodhungan nga' mangkèn kabbhi, notobhi aurat kalambhina ngèbir, ama'siyadhâ bân sapa rèya? Mon bu' sè adâ'-tadâ'. Kèng mon dhing sampèyan èbârbâr. Ngahaè, ko. Paghi' pel-pel bâdâ. Arama ghi' ta' adâ' iyâ sè kowana. Mon andi' lakè sampèyan, Bu, mon kalowar jhâ' din-maraddin, Bu. Ajiyâ, Ka'. Dâ' iyâ la, Ka'. Iyâ, sampèyan makè èkatella' nga' baung bi' tatangghâ arapa, Bu? Ta' sè pentèng èkatella' raddhin lakèna sampèyan, mon tèdungnga ro pasang kabbhi. Sè dâ' iyâ sè cèk-nènthèk, ro. Jhâ' rèng entara ka pasar Pangarèngan, entara ka pasar Sampang, pas ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Marè pasang bulu kèjhâ', pas asapèdaan nyetir dhibi', pas bher-kebbherran tengnga jhâlân, dâi. Allah! Ghulâ mon ro' pasar nemmo rèng binè' ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan, jhâ' haram pana kèdep, pas enga' ka sapè limusin. Bânnè ta' ollè maraddhin, kèng mon kalowar parlona sampèyan din-maraddhin, mon kalowar napa sè èkaparlo? Tinggal jhâ' din-maraddhin mon kalowar. Napa sè èkapentèng maraddhin kalowar sampèyan? Terro èkatella' rèng lakè'. Terros mon rèng lakè' èkatella' ka sampèyan pas lebur, anapa? Jhâ' sampèyan la andi' lakè'. Jhâ' sè ngèdhâghi' bâdâ lakèna orèng lebur ka binèna orèng, pas sè sala rèng lakè'. Sampèyan jhâ' din-maraddhin lu-ghâllu, Bu. Iyâ, pabersè, jhâ' pas aong-bâraong, pas enga' karendhong ru bhunten. Parabi kèng pas jhâ' dâgâ pas lipèna tebbel. Kapan lipèna tebbel kancana akandhâ sè ngoca' ta' akèkep. Tako' bibirra ngalto'. Dâ' dimma, Bu'? Iyâ, dâ'. Dikon sapa? Dikon sakoko, èko. Arapa mè' ta' akèbbhi, tako' ngalto' lipèna. Tinggal sa biyasa ka sabâi. Arapa? Sè nèngalè è lowar nèka lho. Bahaya, Bu'. Ca'èpon orèng pangarèngan, dârâ bân jhâghung. Nèka jhâ' papolong. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, mon bâdâ orèng laèn lebur ka sampèyan, lebur ka binèna orèng, jhâ' nressallaghi sè lakè' ghâllu. Sampèyan terlalu raddhin ghâllu mon kalowar. Ongghuwân, mon è compo' ro pasang kabbhi, Bu'. Mon kalowar sampèyan èparaddhin, mon è romana kapan jhân-ojhân nga' sè tèbâ ghân 3 arè 3 malem ta' mandi. Lebur. Adâ' bânnè gung-sènggungan rè, Bu'. Nabrak rèya. Ta' man-toman, bi' sapa soro ngonjhâng engko', Bu'? Mè' ta' ngonjhâng sè mes-lemmes ro bhâi. Jhâ' la ètemmo engko' makènè'-kènè' ghârrâ. Bâ makènè'-kènè' mon ghârrâ. Makè rajâ mon lemmes. Torot patoto ka bi' engko' sè tè. Ta' man-toman. Enten parabi, kèng jhâ' terlalu nora' mon kalowar nèka. Jhâ' lebbi pènètto abârna lèma', Ka', dongker, bungo, ebbing, beddheng. Pala tao rèng tantem ka bhungana accem, ro. Pas alès, pas ècokor, èpatadâ' sakalè. Kapan la tadâ', pas èyallè, èpakaattasan. Ngallè pondasi, ta' cocok dhing Pangèran, pas èpacelleng bân po'lot cella'. Enjâ' teppa' èpello kol 12 pan molè, pas ali-ghili. Pala tao ap-sa'ap kasèyangan, rowa. Sènga', nèka bânnya' mangkèn, mon è compo' nèka pabhâghus sampèyan. Yâ ghi' mon pas ècompo' èsoropi marabi tho' kan ta' mungkin. Tapè mon ècompo' sè ten-bhuntenna amènnya'an, sè ten-bhuntenna asè bersè. Sanèka lho, mon kalowar, ngala' sabiyasa saos. Anapa? Sè nèngalè è lowar bânnè rakana sampèyan, ghi' tatangghâ nèka lho. Sè nèngalè nèka macem duwâ'. Bâdâ sè nèngalè orèng la andi' binè, bâdâ sè nèngalè orèng bujang. Mon sè andi' binè mungkin ghi' bisa mèkkèr, sè jang-bujang rèya, Bu. Paham? Mandhâr bi' Allah kabhurungna hidayah bisa èamallaghi. Amin. Mangkana sè ngakor sampèyan bhâghus, ragung nèka bhâghus. Mangkana bi' Kanjeng Nabi, ragung nèka bhâghus, bânnè tergantung ulama. Bhunten. Maghi ulama bhâghus kabbhi, kèng mon sampèyan ta' obâ, pagghun ta' kèra bhâghus sè kanto nèka. Arapa? Tiap keluarga sampèyan sè bisa nantowaghi sè lakè' nèka. Sè lakè' ampongè co'an, Bu. Kèng mon bi' sampèyan lang-lang, ella, Ka'. Tinggal, Ka', maghi dhiddhi', Ka', sè penting halal daripada bânnya' tapè ta' halal, ta' barokah. È dhunnya senneng ghulâ bân sampèyan, è akhèrat èsèksa. Ambu sè ngèco' rè, Bu. Sè lakè' ta' abhâjâng, kèng mon sampèyan sangajâ kabhâjâng, mayu abhâjâng, Ka'. Engko' bân kakè kan la towa. Mon engko' bân kakè ta' abhâjâng, kan dâ' remma'an angghu' lagghu' sè nèndhâ'â mon ta' abhâjâng. Abhâjâng arè, Bu. Ongghuwân. Mon ta' parcajâ, buktèyaghi ghulâ nèka. Mon lopot, entarè ka compo' ghulâ tapok, kor ten-ghânten. Iyâ, mon kotho' sè ètapok ta' endâ'. Pon, è roma sè nantowaghi emosina rèng lakè', sè nomer duwâ', è lowar roma, ama'siyat ta' ama'siyat. Napa jhâng sampèyan? Mon sampèyan la akalambhiyân ngibir kabbhi, insyaallah aman kè' lakè' nèka, Bu. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Adhu, jhâ' ghulâ ri'-bâri' kaonjhângan ka Rampènang. Adhu, sepèdaan, Ka', sepèdaan lèbât è songay sampèyan. Dâli ghu ta' pas bâdâ rèng binè' mandi è songay, sanjungan sampèr bi' dhiyâ. Ghulâ kapan lèbât pas manjheng. Jhâ' rèngan sampèr becca ghi manjheng, nalbet kabbhi. Ya Allah, ca'na ghulâ mè' bânnya' bellurânna ghâllu èngghi. Mon ghulâ jhelling la jelas haram, kèng mon ta' atolè èman. Yâ ghellâ'. Arè grupna sampèyan sampo dâ' iyâ rèya. Mandhâr bi' Allah èpasalamet, amin. Amin, Allahumma. Pon. È dâlem roma, rèng binè' sè nantowaghi. È lowar roma, rèng lakè' nèka budhu napa jhubâ'. Tergantung rèng binè'. Bhunten, Bu, ghulâ ta' nyala'aghi sampèyan kabbhi. Aslina mangkèn rèng lakè' padâ bânnya'. Cuman karna mangkèn nèka pembahasanna rèng binè' nèka pang-pang aghâma. Sè mon rèng binè' nèka bhâghus, sè laèn noro' bhâghus. Ghulâ bânnè ajhubâ'aghi rèng binè'. Kèng mon sampèyan bhâghus, sè laèn nèka noro' bhâghus. Paham? Sè nomer tello', anapa mè' tergantung rèng binè'? Ana' lahir nèka tergantung embu', bânnè tergantung bapa'. Sampèyan mon ahli jâgâ malem, sampèyan mon ahli tahajjud, sè lakè' makè labâk sè monakal, kèng mon sampèyan tako' ka Allah, tèngghu ana', Bu, pastè dhâddhi na' poto sè saè. Amin, Allahumma. Tergantung sampèyan ana' rè, Bu. Mangkana, contona Nabbhi bân Rasul, bâdâ Nabbhi Nuh, andi' ana' nyamana Kan'an. Kan'an nèka pottrana Nabbhi, Ka', pottrana Rasul, sè anyama Nabbhi Nuh. Kèng polana sè binè' korang ajhâr ka Nabbhi Nuh, ana' kafir. "Ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin." Qala sawi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Qala la 'asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Kan'an ketika takellem, noro' nyellem sakalè. Nabbhi Nuh ngajhâk, "Mayu, Cong, jhâ' noro' orèng, noro' engko' kaghâ bhâkal salamet." Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Enjâ' ta' noro', Pa'. Ongghâ ka ghunong, Cong, ko' dhâggi' ko' salamet dhâri aèng rè. La 'asimal yawma min amrillah illa man rahim. Arè satèya tadâ', Cong, sè bisa masalamet kecuali orèng sè ètolongè Allah. Nabbhi Nuh adhâbu ghi' ta' lastarè, èghuleng bi' aèng. Matè Kan'an dâlem kabâdâ'ân kafir. Ca'èpon ulama, mè' kafir ca'na Nabbhi. Embu' ong, Ka', korang ajhâr, embu' ong kafir, mangkana ana' nèka noron ka embu'. Mon sampèyan saè, Bu', makè rèng lakè' ta' patè saè, bhâghus ana', buktèyaghi bi' sampèyan mon bâdâ ana' saè, mon bâdâ ana' bhâghus, tèngghu rèng towa binè'èng. Mè' ghântong sakopan. Pa' lako, pa' ta' lako, pa' dâ' iyâ. Paènga' andhu'ân ta' dhâddhi, dâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Aponapa mè' ana' nèka noron ka embu'? Sè partama, 9 bulân ana' nèka bâdâ è tabu'eng orèng seppo. Selama 5 bulân adhâ'âr dârâna sampèyan. Lahir selama 2 taon ana' nyoso ka rèng seppo binè'. Marè 2 taon, sèra lo'-lolo'na ana'. Ana' nèka ta' kèra lolo' ka bapa'. Jhâ' korang open, mon ka embu' kan open. "Bu', Bu', apa jâ, Bu'?" "Cek-cek." "Mon cek-cek jâ apa, Bu'?" "Hewan, Na'." "Apa hewan jâ?" "Yâ hewan bhârâng odi'." "Oh, mon odi' hewan, Bu', yâ, èko." Mon bi' embu' èjâwâb, coba ka bapa'. "Pak, Pak, arèya apa?" "Kobhurân." "Apa kobhurân, jâ?" "Kennengnganna rèng matè, Cong." "Rèng matè? Bâdâ dimma rèng matèna?" "Bâdâ è dâlem, jâ, è dâlem, jâ, ta' rèng matè, jâ." "È dâlem bun dimma sè adâ' lobângnga?" "Neng-enneng colo' jâ, ka, kalantar kampong, kala papèyar colong jâ bi' kowa." Mon bapa', kan èngghi. Mangkana ana' nèka pagghun soma'an ka sampèyan. Mangkana karakter sè bhâkal noron ka ana' nèka bânnè dâri bapa' tapè sampèyan. Sampèyan, rèng lakè' kasar, kèng mon sampèyan sabbhâr, sabbhâr ana' engko'. Mangkana sampèyan nèka pabhâghus. Alhamdulillah, orèng taman nèka nè'-binè' bhâghus kabbhi. Buktèna, èghi-èghi bâghellâ' karo aghellâ' rowa. Ajiyâ. Kan bhâghus. Mandhâr bi' Allah èpabhâghusè sampèyan, Bu'. Amin. Dhâddhi sampèyan nèka pang-pang, Kanjeng Nabi adhâbu, "Fa idza shaluhat," kènga'è orèng pangarèngan raghung, mon orèng binè' nèka saè, maka pangarèngan nèka bhâkal saè. Ongghuwân nèka, dhâddhi pangarèngan nèka bhâkal saè, ta' èokor dâri kalèbun, ta' èokor dâri kèyaè, ta' èokor dâri ustad. Sampèyan sè partama, mon sampèyan la saè to'at ka Allah kabbhi, tinggal menunggu regenerasi pergantian masa, 30 taon, 40 taon aghi', pangarèngan bhâkal tako' ka Allah kabbhi. Mè' bisa lahir dâri sampèyan orèng sè saè, karna sadhâjâ manossa nèka bhâghus enga' napa pagghun lahir dâri orèng sampèyan kabbhi, Bu'. Rèng lakè' maghi koca' hebat, ta' bisa rembi'. Mangkana rèng binè' bân rèng lakè' nèka aslina hebatan rèng binè'. Sakè' nèka dalam ilmu kedokteran, Ka'. Sakè', manusia itu bisa merasakan sakit itu 45 del. 45 del itu adalah ukuran sakit yang dicantumkan oleh pihak rumah sakit. Adalah orang yang mampu menahan rasa sakit paling maksimal, paling kuat. Nèka coma 45 del. Rèng lakè' nèka mon sampè' sakè' lebbi dâri 45 del, nèka kalènger, Ka'. Ta' kèra kowat. Sementara orèng binè' rembi' nèka 57 del, sampèyan pagghun ta' kalènger, Bu'. Hebat ta' hebat rèng binè' nèka? Hebat ta' hebat? Ngandung kadhibi' rè, Ka'. Enjâ' makè la kadhibi' ta' serro. Ten-ghânten, Ka', engko' sè ngandung kakè sè rembi'. Kalowar dâri apana? Jhâ' adâ' pintu gerbang ka mon arè. Bâ mon rèng lakè' nèka ta' osa kèng rembi', Bu'. Ta' osa kèng pas ngandung rèng lakè', èkabâlâ ngandung bhâi kalènger, yâ. Èngghi napa èngghi? Ta' osa rembi' ongghu, ta' osa ngandung, èkabâlâ ngandung bhâi kalènger. Aparèksa ka dokter tako' bi' Omikron. Dâpa' ka dokter, "Bâdâ apa, tè?" "Aparèksa'a, Dok. Ghulâ mat-komadan tako' bi' Omikron." "Sampèyan mon aparèksa'a ghâmpang, tè. Bânnè pas mangkat orèngnga bâriyâ, molè ghâllu. Lagghu ghi' lagghu jâgâna tèdung, sampèyan dhuli akemmè. Kemmèna bâdâ è butol. La bâru' butolla bân kemmèna nèka bâka' kanto bi' ghulâ èparèksa'a ka laboratorium." Molè ongghu sè ghutè rèya. Tèdung sèng malem, ghi' lagghu jâgâna tèdung langsung akemmè. Marè akemmè bâdâ è butol, èsabâ' è bâbâna mèja. Sè lakè' bhâjâng sobbhu, sè binè' asapowan èkennèng dumpak pas dumpa kemmèna rèya. Tako' èghighiri bi' sè lakè', èyellap bi' sè binè' èpabersè. Ètegghu polana butolla kosong, pas èghibâ ghâlem jeddhing bi' sè binè'. Èkemmè'è dhibi'. Iyâ ngebbek èngghi. Ella ta' osa bâjângaghi pamaso' dâ' remma padâ ta' tao makè engko' rè, Bu'. Arè kèng la acarèta ko' rèya. Ca' ghellâ'. Ta' osa bâjângaghi. Arè tolè, arè enjâ'. Enjâ' mè' tokang ghâllu banser, yâ. Apa ghellâ' ta' dhing-ngèdhingngaghi pan bâb ngajhi pas atolè. Apa ca' ghellâ' akelbut masker rajâ mon aghellâ' ètemmo. Yâ ghellâ' tanangnga ka budi, pan kan rajâ pas yobâ ka adâ' tanangnga ghi' budi. Oh, enjâ' ka budi. Oh, dia cuma yang mbak mulai nengko' deh. Allahumma sholli ala Muhammad. Èghântè' kemmè dhibi' bi' sè binè' èsabâ'. Sè lakè' ta' tao, ta' èghibâ ka roma sakè' kemmè rè. Èbâghi ka dokter, "Nèka kemmè napa?" La parèksa, èparèksa. Enjâ' dokter sè parèksa maso' kol 9, haram sampè' kol 12 ta' kalowar sè marèksa kemmè, yâ. Akèpèk makè dokter. Kèng pas kemmè apa rèya èko? Mè' pas bâdâ kemmèna rèng lakè' enga' rèya. Enjâ' kapan kalowar dokter ètanya'aghi, "Èpangghi, Pa'?" "Èpangghi, Mas." "Sakè' napa ghulâ?" "Arè bânnè masalah sakè', Mas." "Napa, Pa'?" "Positif." "Positif, positif sakè' napa?" "Bânnè positif sakè', sampèyan ngandung mangkèn." Aghubblak robbhu sè lakè' rè, Bu'. Haram langsung kalènger. Koldhung pas èjâgâ, "Pon palèman ghâllu, Pa', sampèyan, Pa'. Ghulâ-ghulâ akemmè polè, parèksa polè, tako' bâdâ sè kalèro. Molè ghâllu sampèyan." Molè, kèng makè molè ghâjâ jhâ' mowana dâgâ padâ bân kertas potèna. Dâpa' ka romana bi' sè binè' èyambâ'. "Dâ' remma, Ka', saparèksa, Ka', ètemmo, Ka'?" "Ètemmo, Lè'." "Mè' dâgâ ca'ang lo, yâ, Ka'? Kèng sakè' apa, Ka'?" "Palang mon satèya, Lè'." "Palang dâ' remma? Kèng sakè' apa kakè, Ka'?" "Bânnè masalah sakè' arè, Lè'." "Apa, Ka'?" "Positif." "Positif dâ' remma, Ka'?" "Engko' ghu ta' pas ngandung, Lè', satèya èko." Puh, enjâ' sè binè' sè aghellâ' dâgâ melkot enga' so'ona. Sapora, Ka', sapora. Sapora. Arapa, Lè'? Arapa? Aslina ghulâ kèng tako' èghighiri sampèyan, Ka'. Arapa, Lè'? Kemmèna sampèyan dumpa. Ah, terros? Tako' ghighiri bi' ghulâ, yâ ellap, Ka', ghulâ ta' enga' ka nèka. Ah, terros? Yâ, jhâ' rèngan bhutolla tadâ' èkemmè dhibi' bi' ghulâ. Terros? Aslina sè ngandung bânnè sampèyan, ghulâ sè ngandung, Ka'. Kakè sè ngandung, èngghi. Alhamdulillah. Anèka rèng lakè', mon bân dhibi' èkabâlâ ngandung kalènger, èng mon sè binè' èkabâlâ ngandung sojud, arapa? Rèng lakè' nèka ta' tao kabâlâ ngandung, Bu', sampèyan sè ngalamin, Bu'. Ngandung nèka 2 kilo, bâdâ sè sampè' 3 kilo, bâdâ 2 kilo 9 on. Rèng lakè' mon terro taowa enga' napa orèng binè' nèka malar ta' ngandung, lagghu' sampèyan nyarè nyèyor berrâ'eng 2 kilo satengnga, sabâ' ka tabung, bhet-bhet bân sampèr, jhâ' ka'-bukka' samènggu. Mon ta' mencret, yâ. Ta' èngghi, Bu'? Mangkana ana' nèka noron ka sampèyan, Bu'. Mangkana ana' nèka bi' Allah èpanoro' sampèyan bânnè noro' bapa'. Arapa? Sampèyan sè malarat. Sampè' è dâlem aghâma, ana' nèka mon bhâghus, kodhu bhâghus ka sèra, ka bapa' napa ka embu'? Ka embu'. Ibu, kaulah wanita yang derajatmu tiga tingkat dibanding kau mengandung, melahirkan, menyusui anak juga bapaknya. Jhâ' ghellâ' kakè. Arè mara binè rèya? Hah? Kit, molaè kaadâ', molaè kaadâ' kala. Kala, kala, molaè kaadâ' kala. Sapa nyamana jâ? Ghellâ' la rojâ' noro', noro' adâ' kakè. La, la, molaè kaadâ' kala. Ollè berkat la, ollè berkat. Kala dhâggi' la èyaterraghina berkat, kala la molaè ghâllu kala. Sapa mon nyajâm kennèng èdâ ghun lao? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, mandhâr kaulâ bân ajunan sadhâjâ orèng binè' sè hadir èpadhâddhi orèng binè' sè saè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Al-mar'atu imadul bilad." Kèng è rèng-pangarèngan, rèng binè' nèka pang-pangnga naghârâ. Mon terro saè, sènga' pabhâghus, jâgâ pottra binè', Ka'. Mangkèn zaman akhèr, Ka'. Sènga' jhâ' rot-torot ghâllu HP rè, mangkèn bahaya rè, Ka'. Ongghuwân, torè ghulâ bân sampèyan jâgâ bâng-sèbâng. Kodhu andi' ghirah, kodhu andi' curiga sampèyan ka ana' binè', kodhu andi' cemburu sampèyan ka ana' binè'. Jhâ' tor-lantor lu-ghâllu, jhâ' bas-bebas lu-ghâllu. Bhunten bânnè, enjâ' mè' andi' è dinna', yâ. Arè engko' dhâggi' sarè bânnè bi' omikron, jantung copot tan bi'â, Bang. Èlè kèdingngaghi rèng-bhâreng ghâllu pamarèna. Terros. Pokokna sampè' sobbhu, terros, terros. Adhu, ètambâi. Iyâ, bâdâ remma jhâ' lebur-leburan tè, Ka'. Nah, nèka bur-leburrâ bâng-sèbâng. Terros, pokok mon ghi' bâdâ la paleddhu' kabbhi. Kor jhâ' padhep dâ' enna', terros. Terros. Pokok ngobbhâr kabbhi. Mon tadâ' sombhuna sè èbâbâ jhâbâr, pola leddhu' kèya. Kan bâdâ bintilla jâ. Adâ' sombhuna. Pola ta' man-toman sakalè. Bhunten, ta' napa, ghulâ lebur kèya, Ka'. Sè pentèng jhâ' obbhâr tempona maca sholawat ala asyrafil. Sè pentèng jhâ' somet ketika maos mungkin nga' nèka bu la somet ta' napa èngghi. Èngghi napa èngghi? Jhâ' mon tellasan compo' ladduwân. Ghulâ tanya ka nè'-kènè', "Lebur ka apana mercon jâ kakè, Lè'?" "Lebur ka monyèna." Bâcang ghulâ mè' lebur ka monyèna mè' ta' maso' akal. Jhâ' mon na'-kana' kènè' nyomet mercon èsomet, èbuwâng ka bârâ', orèng buru ka tèmor, kopèngnga ètotop. Masa' lebur ka monyèna, merconna èbuwâng ka bârâ', orèng buru ka tèmor, kopèngnga ètotop. Bi' ghulâ èbâlâi, "Kakè mon lebur ka monyèna, Lè', jhâ' mellè mercon sè kènè', mellè sè bâdâ bân pokang, rè. Kapan marè èsomet ro jhâ' buwâng, Lè', kèdingngaghi pakoso' dâ' iyâ." La, jhâ' lebur ka monyèna juwa. Insyaallah pèttong arè pèttong malem. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Iyâ, ta' apa-apa. Ayo, so, madhâdhâ' kèya, yâ. Oh, iyâ. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Sènga', bhâghus. Teppa' ghândhimma ghi' buru èlang, la. Oh, HP ghi, sènga'. Jâgâ. Ghi, nèka, Ka'. Kaulâ bân sampèyan mon seppo ta' onèng. Nèka mangkèn aplikasina. Dhimèn, Facebook, YouTube, itu tidak boleh konten-konten porno. Mangkèn nèka ampon bisa, Ka'. Facebook nèka sudah mulai menayangkan konten porno mangkèn. Mangkana sènga' tè-ngatè torè kaulâ bân sampèyan. Kaulâ bân sampèyan tor kadhâng ana' mènta HP mon ta' èmellèyaghi, ta' èmellèyaghi kan ta' nyaman, jhâ' sè alako onto' ana'. Bânnè. Tapè kodhu patang jâgâ. Tèngghi. Mandhâr bi' Allah padâ salamet. Amin. Allahumma. Boh. Nèka bahas pang-pang dhunnya la sajjhâm, Ka'. Korang. Cè' padâna bân tang binè kakè, Bu'. Kapan para' toronna korang. Apa jhâ' cem-macem, kaulâ malem mangkèn tok nèka ongghâ tello kalè, Ka'. Mangkèn sè partama ongghâ è kanto, marè è kanto ghi' ngallèya ka Lomaèr, ongghâ è Lomaèr. Sè nomer tello', è roma ghi' ongghâ sakalèyan aghi' nèka. Hahaha, kok. Abâ kaulâ mon ta' kèng ngala' marèna pangajhiyân, rèya apa, Bu'? Ajâ ghi' tong-ontongan, dâ', mon pas dâpa' ka roma, dâ' ghi' pas ana' ngèdhing haram ta' mèlo ka embu'ung. Jhâ' kaulâ berangkat pagi molaè malem, bân arè berangkat pagi molaè malem. Mon ta' èpat-seppataghi tempona pangajhiyân, ma' semmarè bilâ tang ana' sè andi' alè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sè partama pang-pang dhunnya nèka orèng. Sè nomer duwâ', pang-pang akhèrat. Dan nèka pokok pembahasan malem mangkèn. "As-shalatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Bhâjâng ka'dinto pang-pangnga aghâm. Makè hajji, makè apasa, makè azakat, kèng mon ta' abhâjâng, ta' ètarèma bi' Ghustè. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya hidup bagaikan bungkana pao? Bungkana pao nèka makè bungkana rajâ, makè dâunna lebbâ' kèng mon ta' abuwâ, dâ' faidana. Èghâbây sèrap kajuna mopok, ghâbây osok kajuna ta' loros. Karo parlo buwâna. Sanèka orèng pangarèngan nèka, sampèyan nèka molja mongghu Allah sèttong ghârâ-ghârâ sampèyan tako' dâ' ka Allah. Makè ghântheng, makè raddhin, makè soghi, kèng mon bhâjâng ta' èkalako, haram adâ' faidana. Dinah dhâddhi orèng pangarèngan, rèng raghung, dinah dhâddhi orèng taman, ta' ghântheng, ta' soghi. Kèng, mon bhâjâng èjâgâ lèma bâkto padâ bân orèng taman nèka bhâkal salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bhâjâng kaulâ bân sampèyan sè palèng poko' bân sè palèng utama, karna ibadah sè bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan salamet nèka coma bhâjâng, sè laèn nèka coma sebagai pendukung. Mangkana kaulâ salalu ngabâlâ è man-ka'emman. Manossa nèka bâdâ duwâ' macem, bâdâ tulul omor, bâdâ tulul hayah. Bâdâ lanjhâng omor, bâdâ lanjhâng odi'. Pasèra sè ènyamaè lanjhâng omor? "Man kana umruhu ma'mura." Sè ènyamaè lanjhâng omor nèka orèng sè omorra èbângon kalabân ibadah. Nèng 50 taon odi' è taman, kèng bhâjâng ta' tobâng. Nèka lanjhâng omor, Ka'. Bâdâ tulul hayah, bâdâ lanjhâng odi'. Mon ta' odi', ta' lanjhâng. Hahaha, kok. Bânnè, napa sè ènyamaè lanjhâng odi'? Karo odi' ngetthok sè lanjhâng, karo orèngnga sè ta' tè-matè, tapè bhâjângnga bânnya' ètinggal. Tadâ' faidana mongghu ajunan Allah Subhanahu. Tinggal jhâ' bit-abit bâdâ è taman, Ka'. Yâ kèng jhâ' dhuli sèdhâ. Manossa nèka kaulâ bân sampèyan omor nèka totoka nèka 100 nèka la samporna, Ka'. Tinggal makè omor nèng 60, kora bhâjângnga èjâgâ, salamet. Makè omor lebbi dâri 100 mon ta' abhâjâng. Bân polè kaulâ bân sampèyan mon omor tèghâ lebbi dâri 100 makè odi'â sengka. Ta' ènggi? Kaulâ bân sampèyan, "Ya Allah, lanjhâng omor aghi." Mon lebbi dâri 100 makè odi'â sengka. Nèngalana TV mata rabung. TV tèghâ bân babinè' budina roma ètanya'aghi, "Sapa rè kana'?" Babinè' nyambit ghâr-jhâlânggârân nèko. Bânnè ghâr-jhâlânggârân jhâ' la rabung, Ka'. Ngakana ko' sapè, ta' èdhi'. Ta' mon ghi' omor 20, 30, ko' ajâm èwel-suwel, ko' sapè ètel-potel, mon omor 90, ngol-ngol. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu, kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pakèkè' tettel jiyâ. Sella tettel ta' èkollè, ghighina ghin konè'è. Mon la omor 100 napè kalakowan, èghu TV rabeng, ngakan ko' sapè, èpamaso' ko' sapèna, èkaèl, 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 panèka kalowar pagghun bungkol. Jhâ' la ko' sapè èsepsep. Entara ka babinè' setrumma tadâ'. Yâ kan tadâ' setrumma mon la towa ro. Ma' balakè' ngoca' ka babinè', "Iyâ, Rè. Makè telpettaghi mèlo bisan." Wah, binè' nyambit, "Yâ, ghârâ langgaran." Orèng jâ mon la dâplok kerso'. Kerso' dâ' remma, yâ ker-ker jâ ta' maso', èko. Èntar bi' Allah, duwâ' pang-pang nèka èjâgâ kalabân samporna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', Ka'. Meskipun secara singkat, lo' singkat sajjhâm, Ka'. Karena ghi' korang. Yâ ngonjhâng dhibi', Bu. La pangajiân ngampong ka masjid, la ka ma' ta' èbâghi molè engko'. Orèng ghi' ngallèya mangkèn. Makè sakonè', Ka', kor kabhârengan hidayah ghellâ' ka samandhâr dhâddhi èlmo sè èamallaghi. Bu, makè dâ'-pandâ' kor maso' è ghârâssa. Ajiyâ, pas cemma penthongnga kakè. Makè dâ'-pandâ' sè èsampayaghi kor maso' ka pèkkèranna sampèyan, insyaallah è ghârâssa manfaatta. Allahumma. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. رب اختمنا بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة. واجعل آخر كلامنا عند موتنا من قول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا من أهل السلامة في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير. إنك على كل شيء قدير. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا. والحمد لله رب العالمين. Nyo'on sapora, Ka', tako' bâdâ bhâsa sè ta' parjhughâ, Ka', ghi. Bu', tako' bâdâ bhâsa sè èangghep menyinggung sampèyan, sapora'aghi, Bu', ghi. Lakar sengaja èsinggung bi' ghulâ sampèyan, Bu'. Ta' man-toman ghi. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Sapora, Bu', ghi. Dhâr tapangghi polè, hei. Dhâr bi' Allah bâdâ salamet ka hajat. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.